Iha suku Badumori, subdistritu Venilale, iha bee lihun ida. Turai knanoik nia istória hanesan ne'e. Sékulu balun liubá, moris mai kosok-oan feto ida. Sira fó naran Biloi. Biloi ne'e sai boot, nia ajuda nafatin nia aman ho inan. Biloi hatene katak nia aman ho inan kiak. Nune'e nia hanoin halo tais atu fa'an. Hanesan ne'e família sira simu osan. Ema balun ne'ebé sosa tiha ona tais husi Biloi, fa'an fali tais hirak-ne'e iha merkadu Luka Tasimane. Ema hotu gosta tebes tais ne'e, tan tais ne'e mesak kapás. Tais ne'e husi ne'ebé loos, sé mak halo? Tais ne'e husi aldeia ida besik Venilale. Feto-raan ida mak halo. Nia naran maka Biloi. Hahú iha tempu ne'ebá, mane klosan ne'e la hakmatek. Nia hanoin nafatin Biloi. Loron ida, nia ko'alia ho nia aman ho inan. Ha'u hakarak kesi liman metin ho feto-raan ida iha Venilale. Sé mak feto-raan ne'e? Nia mak halo tais ne'ebé ema husi Venilale fa'an iha merkadu. Sé mak mai iha ne'ebá ne'e? Señór ho señora, imi mai husi ne'ebé? Ami mai husi Luka. Oras ne'e señór ho señora hakarak atu bá ne'ebé? Ami gosta tebes uma ne'e, nune'e ami mai. Se hanesan ne'e, favór ida bele tuur iha ne'e. Tanba sá mak señór sira mai to'o iha ne'e? Ami mai iha ne'e atu foti ai-funan kmanek ida husi imi-nia jardín. Señór sira, ha'u husu deskulpa. La iha ai-funan kmanek ida iha ami-nia jardín. Ami la husu buat seluk. Ami husu de'it ita-boot nia oan-feto atu kaben ho ami-nia oan-mane. Hanesan ne'e imi husu ha'u-nia oan-feto? Halo moe de'it. Ita seidauk koñese malu. Barlake mós ha'u seidauk simu. Di'ak liu imi fila kedas. Sai husi ne'e, sai kedas husi ne'e. Rona notísia ne'e husi nia aman ho inan, mane klosan ne'e triste tebetebes. Bee ne'e lulik, bee ne'e husi tasi mane Luka nian. Bee turun sei monu iha ne'e, fatin ne'e sei sai tasi ki'ik ida. Bee husi tasi ne'e sei suli to'o tasi mane. Ha'u sei sai hosi ne'e hakat 100. Sei mosu tuir ha'u dehan tiha ona. To'o agora, ita bele haree uma-riin sira iha bee-lihun laran. Povu iha fatin ne'ebá fó naran Waga Biloi ba bee lihun ne'e. Maibé oras ne'e nia naran mak Badumori.